Main thing ku nos a papia ku nan awe ta e escases di labor ku tin riba e merkado. Nos sa esei ta un preokupashon hopi grandi, no solamente pa komersiantenan pero pa pa mas hende tambe. E ta trese kuné ku bo tin bo tin chènsnan di burnout, konan asina. Nos mester di mas hende ta traha na Aruba. Dus esei ta e e concern mas grandi ku nos tin. Unda nos a papia unda nos a papia tambe over di e agilisashon di e departamentonan konserní ku labor. Dus un un DPL, un un Dimas tambe, kon pa agilisá pa por yega na e vergunningnan ku nos mester mas lihe posibel. Dus esei ta un di e puntonan grandi ku nos a papia di dje awe. Tin mas puntonan, pero esei ta ègt. Awo awo e e concern mas grandi di tur nos miembronan ta esaki ta e e escasez di labor den tur sector dus diariamente nos a haña yamada over di esaki. Tin preocupacionnan tambe pa mira un balance entre locual ta e consumidor y comercio ta mira cu con ATIA por trece mas luz den esaki. Correcto, esey ta algo cu mi ta kere manera abo sa ta algo cu nos a traha over di traha riba dje hopi caba ultimo añanan. Ta kon pa eduká e eduká e empleadornan tambe pero e empleadonan tambe. Dus hopi bia nos tin kursonan ku nos ta duna over di esaki, nos ta duna voorlichting, nos ta duna sessies aki over di esaki. E ta importante pa bo yega manera bo ta bisa un balanse. Nos tur tin ku traha huntu. Un un dunadó di trabou no por traha sin un empleado. Dus esei no ta imposibel. Dus ta algu ku nos ta traha riba dje, ta algu ku nos ta papia ku nos miembronan riba kuné tambe. I ta algu nos ta trese dilanti tambe. Mester tin un balansa entre dunadó di trabou, un empleador i gobièrnu tambe. Prijsnan elevá di hasi negoshi ku ta afektá e konsumidor tambe tabata riba mesa di diskushon. Esei nos no a bai hopi dip den dje, pero ta algu ku nos a papia un tiki riba dje. Uiteindelijk un dunadó di trabou, un werkgever, un kompania ta bai saka su ta bai saka su plaka di un kaminda. Pasobra nan tin hopi mas gastu ku hende ta kere. Ora bo run un kompania ku no ta solamente ba trese un produkto aden pa bende un produkto, dus bo tin ku paga e salarionan tambe, tur eseinan. I si e gastunan subi pa e kompania, tin chèns e preisnan tin ku subi, loke nos niun kier eigentlik ta pa preisnan subi, pero atrobe ta algu ku nos a papia vários bia den pasado tambe ta Aruba ta un pais ku ta un price taker. Nos no ta un pais ku nos por set un preis pa produktonan ku nos ke importá. Nos ta importá kasi tur kos òf mayoria kos ku ta drenta ta wòrdu importá i bo tin ku kumpra e preis ku ta merkado di afó. I ya, nos sa ku preisnan di di transporte a subi, konan asina, dus e ta e ta difísil pero nos mester yega na algu komo nos por yega na otro pa pa e preisnan no keda subi di mas i subi inflashon di Aruba. Overal ta tòg positivo ku e reunion ku e formadornan aki lo duna oido na e lokual e komersiantenan tin mester di dje. Sí, sigur ku sí. E ta hopi produktivo. E ta e tabata bon pa sinta ku señor Eman i señora Cruz pa papia over di e puntonan ku ta importante pa nos. Tin algun otro kosnan ku nos a bespreek tambe ku nan ku pa nos ta importante. Por ehèmpel, e vergrijzing ku ta bai tin, no ku ta pasando awor, pero ku ta bai pasa aki sinku, dies aña tambe. E importancia pa nos ta pa wak e futuro di Aruba tambe. Hopi bia nos ta keda pensa riba awo, pero bo tin cu pa bo drecha e futuro bo tin cu cuminsa traha riba dje awo. Entonces esey ta un parti cu nos ta papia di dje. Claramente e raft cu ta un un punto cu na mei e ley mester wordo firma ta algo cu ta high on the agenda. Nos a tene number dos riba agenda pa awe pa wak unda nan ta. Paso ya nos a sinti ku nan promé ku elekshon tambe i nos sa ku e nan tabata un di e puntonan ku nan mester bai negoshá over di dje i i ta ta positivo ku mi ta kere nan ta bai yega na otro ta bai yega na otro pa algu over di e raft.